Сывлӑх сунатӑп, тӳрех эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти ярмӑрккӑра паян контейнерсем ҫуннӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, электропралук юсавсӑрлӑхне пула пушар тухнӑ. Пилӗк тата ытларах ачаллӑ ҫемьесене ҫуртпа тивӗҫтереҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Ивановсем те кӗҫех ҫӗнӗ пӳрте кӳчӗҫ. Республика хӑйне сетьпе тивӗҫтерет, 30 процентне ытти региона сатаҫҫӗ. Паян ирхине 7 сехетре Шупашкарти ярмӑркка суту-илӳ комплексӗнче пушар тухнӑ. Тӗрлӗ таварсем тултарнӑ контейнерсем ҫуннӑ. Хура тӗтӗм йӑсӑрланнине хулари чылай районта асӑрхама пулатчӗ. Хӗрлӗ автан алхаснине видео ӳкерсе интернета вырнаҫтаракансем те тупӑннӑ. Паян ирхине 7 сехет те 5 минутра ярмӑркка суту-илӳ комплексӗнче вӑйлӑ пушар тухнӑ. Пушарпа кӗрешнӗ ҫӗрте 37 сотрудник, сакӑр пушар машини ҫитнӗ. Ҫулӑм ултӑ контейнерта алхаснӑ, пӗтӗмпе 300 квадратлӑ метр ҫуннӑ. Сакӑр сехет те 20 минутра пушара сӳнтернӗ. Сӑлтавне хальлӗхе экспертсем тӗпчеҫҫӗ. Вилнипе аманнӑ ҫынсем ҫук. Хальлӗхе ҫынсем социаллӑ сетьсенче сӳтсе явнӑ тӑрӑх, 30 миллион тенкӗлӗх пурлӑх кӗленнӗ. Пушара сӳнтернӗ май Федор Гладков урамне хупнӑ. Микрорайонта пурӑнакансем ӗҫ вырӑнне урӑх маршрутпа ҫитме тивнӗ. Ҫак ҫул ҫине кӗртменрен хулан ытти районӗнчен те тӗп урамсене ҫитме ҫӑмӑл марччӗ. Наркотик сутса укҫа ӗҫлесе илме хӑтланнӑ студента тытса чарнӑ. Наркӑмӑша интернет урлӑ сарнӑ. Каччӑ ӑна пытаракан пулнӑ. Кун пек чухне сутаканпа туянакан тӗл пулмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа студент хӑйне тытаймасса шаннӑ. Виҫҫӗмӗш курс студенчӗ радиоэлектроника тата автоматика енӗпе аслӑ пӗлӳ илнӗ. Оперативлӑ служба ӗҫченӗсем патне Шупашкарта пӗр ҫамрӑк иккӗленӳллӗ япаласем хурса ҫӳрет тесе шӑнкӑравсем килнӗ. Ҫур ҫул сыхланӑ ӑна. Ҫурла уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче наркӑмӑша хурса хӑварма тытӑннӑ чухне наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Студента 11 ҫуллӑх ҫирӗп режимлӑ колоние ӑсатнӑ. Министерство тата ведомство ертӳҫисемпе эрнесерен ирттерекен канашлура ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Канмалли кунсенче ҫил-тӑман пулнӑ. Ҫавна май ларӑва ятарлӑ службӑсем мӗнле ӗҫленине сӳтсе явнинчен пуҫларӗҫ. Республикӑри транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, федераци ҫулӗсем ҫинче 200 ытла машина ӗҫленӗ. Иртнӗ эрнере 6000 тонна яхӑн хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ сапнӑ. М7 трасса ҫинче йывӑрлӑхсем пулнӑ. Анчах та ҫул-йӗр ӗҫченӗсем унта васкавлӑ тухса юра тасатнӑ. Юлашки виҫӗ кунра 215 авари пулнӑ. Вӗсенчен 13-мӗшӗнче аманнисем пур. Виҫӗ ҫын вилнӗ. Республикӑра 2020 ҫулччен ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтермелли патшалӑх программи пурнӑҫланать. Кӑҫал 81 пин ҫынна професси суйлама пулӑшӗҫ. 15 пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ҫынсене Раҫҫейри ӗҫ портал та ваканси тупма пулӑшать. Унта ӗҫ шыраканӑн резюме ямалла ҫеҫ. Мӗнпур вакансие тишкерсе тӑнӑран кунта ӗҫ тупма ансатрах. Республика тулашӗнчи организацисемпе предприятисен вырӑнӗсем пирки те пӗлме пулать кунта. Пӗтӗмӗшле республикӑра пӗр ваканси пуҫне виҫӗ ӗҫсӗр ҫын, вӑтам шалу 16 пин тенкӗ ытла. Республикӑри предприятисен ӗҫ вырӑнӗ тата унта кӑларакан тавар пахалӑхӗ пирки Шупашкарта регионсен хушшинче иртекен форумра калаҫма палӑртнӑ. Стратеги тата ӑнӑҫлӑ бизнес практики темӑпа 11-мӗш хут чӳк уйӑхӗн 26-мӗш тата 27-мӗшӗсенче иртӗ вӑл. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунне тата Европӑри пахалӑх эрнине халалланӑ. Республикӑри форума 187 предприяти хутшӑнма кӑмӑл тунӑ, ҫав шутра чылайӑшӗ республика тулашӗнчисем. Налук тӳлемен предприяти ертӳҫисене те канашлӑва чӗннӗ. Парӑмҫӑсен йышӗнче «Теплый дом» управляющи компани тата «Промышленные услуги» организаци. Управляющи компани пӗр миллион тенкӗ ытла тӳлемен. Юлашки хут утӑ уйӑхӗнче бюджета укҫа куҫарнӑ. Налук службипе пӗрле парӑмсене татмалли график хатӗрленӗ, анчах та ӑна пӑхӑнман. «Промышленные услуги» предприяти 4 миллион тенкӗ ытла парӑма кӗрсе ӳкнӗ. Ку трактор завочӗ туллин ӗҫлеменнипе ҫыхӑннӑ тесе ӑнлантараҫҫӗ вӗсем. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев, Республика. Республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ ӳсет. Пилӗк е ытларах пепкеллисем те пур. Вӗсене патшалӑх уйрӑм ҫуртпа е хваттерпе тивӗҫтерет. Паянхи кун тӗлне чылай ҫемье ҫӗнӗ ҫурт-йӗрлӗ пулнӑ. Етӗрне районӗнчи Ирҫе ялӗнче пурӑнакан Ивановсен пысӑк ҫемйи те малалла ҫӗнӗ те хӑтлӑ ҫуртра пурӑнӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ вӗсемшӗн чӑн-чӑн парне пулса тӑнӑ. Ивановсен ҫемйинче пилӗк ача ҫитӗнет: икӗ хӗр, виҫӗ ывӑл. Асли 20-ре, кӗҫӗнни Ирина 4 ҫулта. Халиччен пысӑк ҫемье Анатри Ирҫе ялӗнче пӗчӗк кивӗ ҫуртра пурӑннӑ. Малалла Тури Ирҫери икӗ хутлӑ йывӑҫ ҫурта куҫӗ. Хӑтлӑ та ҫӗнӗ кил паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Кунта электричество, газ, ӑшӑ сивӗ шыв, канализаци, вентиляци кӗртнӗ. Пӗр сӑмахпа, хулари пекех. Халӗ 77 тӑваткал метрлӑ ҫуртра пурин валли те вырӑн пулӗ. Ялта кунашкал пӳрт пулсан, конечно, лайӑх. Условисем пур. Пӳлӗм, пӳлӗмсем пур. Туалет каймалли те пӳртрек, душ пӳртрек. Манӑн аппан ҫемйинче пилӗк ача. Вот ҫакӑн пек хитре хваттер парнӑшӑн питӗ савӑнтӑм. Пӳлӗмсем те нумай кунта, пурӑнма та аван. Етӗрне районӗнче паянхи куна 332 нумай ачаллӑ ҫемье. Вӗсенчен пилӗк тата ытларах ачаллисем 14-ӑн. Вӗсенче 77 ача воспитываться тӑвӑнаҫҫӗ. Эпир тӗллев лартнӑ 2020 ҫулччен ҫак ҫемьесене пурне те хваттерсем илсе памашкӑн. Пӗтӗмпе ҫӗнӗ ҫурта хӑпартмашкӑн республика бюджетӗнчен 1 миллион та 480 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ килпе юнашар мунча хӑпартнӑ. Пӗчӗк хӗр пӗрчи валли вылямалли лапам йӗркеленӗ. Ҫуркунне вара кунта сад пахчи ешерӗ, чечексем куҫа илӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Тӑвай районӗнчи Сергей Илларионов фермер хуҫалӑхӗнче ҫӗнӗ вите хута кайрӗ. Ӑна кредит илсе ҫӗкленӗ. Пӗлтӗр те ҫемье ферми патшалӑх программипе усӑ курса вите туса лартнӑччӗ кунта. Сергей Илларионов Тӑвай районӗнче виҫӗ ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫак тапхӑрта ун витӗмӗпе районта та ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи кӑтартусем самай лайӑхланнӑ. Ют район пулсан та Тӑвай районне килсе виҫӗ ҫул хушшинче кашни ҫул пӗрер ҫӗнӗ ферма туса пачӗ. Унсӑр пуҫсӑр тепӗр кивӗ витене реконструкци туса ҫӗнетсе ӗҫлеттерсе ячӗ. Тӑватӑ халь тӑватӑ ферма, тӑватӑ вите. Тӑватӑ витепе 600 ытла пуҫ пирӗн шултран пыраканлӑ выльӑхсем тата 300 ҫын ватӑ пуҫ ӗне. Кунта ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр кашни ӗнерен 4000 килограмм ытларах сӗт суса илнӗ. Мӗнпур ӗҫе механизациленӗ. Сӗте ҫын алли пачах тӗкӗнмест. Вӑл холодильникре сивӗннӗ хыҫҫӑн тӳрех пичкесене куҫать. Ирхине пилӗк валли килетпӗр, каҫхине тоже ҫавӑн пекех пилӗк валли килетпӗр. Миҫе ӗне сӑватӑр? Ӗне пирӗн 300 пуҫ ытла сӑватпӑр. Миҫен сӑватӑр эсир 300 пуҫ? Эпир тӑваттӑн, виҫҫӗн сӑватпӑр, пӗри канса пырать пирӗн. Тавтапуҫ ҫакӑн пек ӗҫ пурришӗн пирӗн ялта. Ӗҫ укҫипе те эпир кӑмӑллӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ку тӗслӗхлӗ ҫемье ферми пулнине палӑртрӗ. Тулли циклпа ӗҫлекен предприяти ку. Выльӑх апатне те хӑйсемех туса илеҫҫӗ, сӗте суса илсе сутаҫҫӗ. Ӑна лавккасене мар, молокоматсене ӑсатаҫҫӗ. Ҫакӑ хулара пурӑнакансене те пахалӑхлӑ тата йӳнӗ сӗтпе тивӗҫтерме май парать. Чӑваш Республики паянхи кун хӑйне сӗтпе пӗтӗмӗшле илсен тивӗҫтерсе тӑраять. Пирӗн унсӑр пуҫне тата 30% ытларах эпир айккине те сутатпӑр. Паянхи кун пирӗн 70-75% сӗт туса илеҫ ялти килти хушма хуҫалӑхсенче. Ытти ӗнтӗ вот 25% туса илеҫ ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл ял хуҫалӑхӗнчи предприятисенче ӗне выльӑх шутне ӳстерсе пырасси. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Вӗсен тивӗҫӗ обществӑри йӗркелӗхе тата патшалӑх хӑрушсӑрлӑхне сыхласси. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри Шалти ӗҫсен министерствин пӗрлештернӗ отрячӗ Ҫурҫӗр Кавказа командировкӑна тухса кайрӗ. Полицейскисене ҫывӑх ҫыннисемпе тӑванӗсем ҫеҫ мар, республикӑн тӗрлӗ тытӑмӗн ертӳҫисем те ӑсатрӗҫ. 1995 ҫултанпа республикӑри шалти ӗҫсен министерствинчен 4000 ытла ҫын Ҫурҫӗр Кавказра командировкӑра пулнӑ. Мероприятие пухӑннисем чӑваш полицейскисем хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине, кирек ӑҫта та вӗсем чӑн малтан шанчӑклӑ пулнишӗн хисепленине палӑртрӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ ҫур ҫуллӑха унта командировкӑна каяҫҫӗ. Ҫак пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи йӗркелӗхе тытса тӑма. Шанатпӑр, ӗненетпӗр. Пӗтӗм халӑхӑн пурнӑҫӗ ҫавӑн пек лайӑх шанчӑклӑ ҫынсен аллинче тесе. Ҫак сотрудниксем командировкӑра пулнӑ вӑхӑтра эпир шантаратпӑр, ӗнентеретпӗр вӗсен ҫывӑх тӑванӗсене, ҫемйисене Чӑваш Республикин правительстви шайӗнчен мӗнле пулӑшу памаллине эпир паян вӗсене пӗтӗм енӗпе пулӑшма хатӗр. Салтаксем Чӑваш Ен тулашӗнче служба тивӗҫӗсене пурнӑҫлама ҫур ҫуллӑха тухса кайрӗҫ. Пурӗ вӗсем 70 ҫын. Вӗсенчен чылайӑшӗ командировкӑсенче пӗрре мар пулса курнӑ. Север Кавказ енне пӗр 180 кунлӑха каятпӑр. 23 ноябрьтен 2015 ҫулта пуҫласа 20 майтен 2016 ҫулччен. Эпир каятпӑр, виҫҫӗмӗш раз каятпӑр. Отряд пирӗн 80 ҫынтан тӑрать. Мӗнле калас, хамӑр тӑрӑшсан, Турӑ пулӑшсан, эпир 20 майра пурте 80 ҫын ҫакӑнта таврӑнса килмелле пирӗн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Иртнӗ эрнере пӗрремӗш чӑваш кинофестивалӗ иртрӗ. «Асам» ятлӑскере Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлӗхӗ тата культура министерстви йӗркелерӗ. Чи сумлӑ парнене кам тивӗҫнине пирӗн сюжетран пӗлме пултаратӑр. Фестивале киноӳнерти пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртас, Чӑваш киностудийӗн ҫитӗнӗвӗсене кӑтартас, наци фильмӗсене сарас тӗллевпе ирттерчӗҫ. Ҫакӑн пек мероприяти чӑваш культуришӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна ҫулсерен ирттермелле. Ҫитес ҫул Раҫҫейре кино ҫулталӑкӗ пулӗ. Ҫавна май Чӑваш Енре те кинематографие аталантарма культура министерстви май пур таран пулӑшма тӑрӑшӗ, терӗ Чӑваш Республикин культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсене 14 номинацире палӑртрӗҫ. Евгений Герасимов режиссерӑн Егор Шилов ӗҫӗ чи лайӑх илемлӗ фильм, хӗрарӑм сӑнарне чи ӑста выляканӗ, арҫын сӑнарне чи ӑста вылякан, иккӗмӗш планри арҫын сӑнарне чи ӑста вылякан номинацисенче ҫӗнтерчӗ. Сӑмах май, ку кинофильм раштавӑн вуннӑмӗшӗнче уҫӑ проката тухать. Ку пысӑк ҫитӗнӳ. Мӗншӗн тесен ҫак тарана ҫитиччен чӑвашсен киноӗҫӗсем Максимов-Кошкинский ӳкернӗ фильмсемсӗр пуҫне Чӑваш Ен тулашне тухман. Чи лайӑх документлӑ фильм номинацире Николай Семенов режиссерӑн «Сурхурипе кӑшарни йӑлисем паян» кинофильмӗ мала тухрӗ. Документаллӑ кино ӳкерме питӗ ҫӑмӑл мар, вӑл питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та калас пулать, унта питӗ ӑста кирлӗ, истори те пӗлни кирлӗ, пурнӑҫ йӗрки те пӗлмелле. Ҫавӑнпа та ӑна малашне ҫӗнӗ ҫӗнӗ ҫулта. Эпизодла хӗрарӑм сӑнарне ӑста вылякан номинацире ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать илемлӗ фильмри Галина Иванова пулчӗ. Вячеслав Воронов режиссер ҫак кинофильмри сӑнарсене Ҫӗрпӳ районӗнчи Паваркасси ялӗнчи ҫынсене выляттарнӑ. Хам культура ҫуртӗнче ӗҫленӗ пирки ӗнтӗ пӗлеп-ха. Спектакльпе кино совсем урӑх япала пулса тӑчӗ. Мӗнле спектакльте сцена ҫинче вылян та ӗнтӗ, унта йӑнӑшсем каласан та кӑштах мӗн ҫавӑрттарса яма пулать пек ӗнтӗ. Кинора Тепӗр хут пӑхан та ҫавна, пачах урӑхла япала. Йывӑр япала, йӑнӑшсене тӳрӗмех куратӑн. Кунта ӗнтӗ вара нумайрах ӗҫлеме пулчӗ. Фестивале хутшӑннӑ кинофильмсен шучӗ номинацисенчен сахалрахчӗ. Ҫавна май-ши кашни кинофильмах пӗр-пӗр парнене тивӗҫрӗ. Ҫапах та чи пӗлтерӗшли тата чи кӗтни – Гран-при. Пӗтӗм чӑвашсен Асам пӗрремӗш кинофестивалӗн чи сумлӑ парни Гран-при Хорло илемлӗ фильм режиссерӗ Марат Никитин. Харло илемлӗ фильм ытти номинацире те палӑрчӗ. Михаил Блинцов чи ӑста кинооператор номинацире ҫӗнтерчӗ. Иккӗмӗш планри хӗрарӑм сӑнарне ӑста выляканӗ Гузаль Мамбетова. Эпизодла арҫын сӑнарне ӑста выляканӗ Дмитрий Петров. Чи ӑста композитор Александр Ян Тараненко. Кинофильма Чӑваш Енри Красноармейски, Канаш, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ӳкернӗ. Ӗҫе Ӗпхӳ тата Мускав кинофестивалӗнче те кӑтартӗҫ. Пухӑннисем фестиваль кирлине, ӑна тахҫанах кӗтнине палӑртрӗҫ. Ҫавна май ӑна кашни ҫулах ирттерме тӗллев лартрӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Хӗвеллӗ Италие ҫитсе курма кӑмӑллисене оперӑпа балет театрӗ йыхравлать. Халӑхсем хушшинчи 25-мӗш опера фестивалӗ «Юрату сӗткенӗ» камитлӗ оперӑпа уҫӑлчӗ. Тӗнчипе паллӑ артистсем эрнипех Чӑваш театрӗн сцени ҫинче пулӗҫ. Пултаруллӑ Итали композиторӗн Гаэтано Доницетти «Юрату сӗткенӗ» опери чӑваш сцени ҫине пӗрремӗш хут тухрӗ. Тӗп тема – ӗмӗртен ӗмӗре куҫаканни. Немарина ятлӑ ҫамрӑк хресчен илемлӗ пикене Адинӑна килӗштернӗ. Анчах унпа танах хӗр чӗрине Белькоре сержант ҫӗнсе илесшӗн. Юрату сӗткенӗ ҫак кӑткӑс лару-тӑрӑва татса пама пулӑшать. Музыка спектакльне Мускав режиссерӗ Элла Фегинова лартнӑ. Мускаври пысӑк театр Станиславский ячӗллӗ музыка театрӗ, Питӗрти Мариинка, Красноярскри Чулхулари, Самарти, Шупашкарти тата ытти хулари опера театрӗн артисчӗсем, Раҫҫейри чи пултаруллӑ опера театрӗсен солисчӗсем, тӗнче конкурсӗсен ҫӗнтерӳҫисем Шупашкарта чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗччен куракансене савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.